Lache del of wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach, der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear, wat oh wat belibbet er dizze kear? It is winter. It is winter. De sinne skynt, de blommen bloeie en it is lekker waarm. Ho, nee, nee, wacht even. It is winter. Ja, dat wol. Mar wêr is de froast en wêr is de snie? Mompelet Bear Boeloe. Wylst er mei in mûtse op en in dikke sjaal yn 'e hân stiet te wachtsjen op oar waar. Oh, ik wol mei de slide fan it grutte dún ôfgliidzje en in sniepop meitsje mei Sipke. Mar it is krekt of laket de sinne him út. Ik bin lekker waarm, winters waarm. Dêr komt in auto oan. Sjoch út, Bear Boeloe. Oeps, hallo. Hy springt fan syn. Sjoch dochs út. It like wol of wie dat. Ulbe? Ulbe de ûle? Yn in auto? Oh, frjemd. Hiel frjemd. Hy rint by it hûs fan Kekeltsje-en-dy lâns, dêr't alle ruten iepen steane en de kachel brânt dat it in lust is. Krekt, sa dogge we dat tsjintwurdich. Wa't in breed hart lit in breed hingje heen. Mar Keakeltsje, sa wurdt it bûten daliks te waarm fan snie en froast. En hoe moat ik dan noch mei Sipke in sniepop meitsje? Keapje dochs ien yn 'e winkel, Bear Boeloe. Wat fynst fan myn foks? In moai bontsje, hè? Sa kin elk oer my sjen dat we nergens mear oer yn hoege te sitten. We binne sels de baas oer de foksen en de natoer. Bear Boeloe fynt it freeslik en hy rint gau nei Sipke syn wein. Sipke, Sipke, de natoer, ik bedoel de foksen en de snie. Oh, wat moatte wy dwaan? Mar Sipke sit efter de kompjûter. No efkes net, Bear Boeloe. Ik bin even bezich. Oh, ik moat mar net by sitte. Want sa komt it ommers allegear op 'e kop ferkeard mei de sniepoppen. Sa kin ik noait by it grutte dún del gliidzje. En Sipke? No ja, Sipke hat syn kompjûter. Hasto ek in kompjûter? En sitst der hiele dagen achter? No, dan kinst der moarntejûn wol even by wei tink. En dan mar wer sjen. Lekker sliepe.